kadu kadudu Ye. se byari kunize utari Utaje kwitaba amagara umuntu ari kurya. ibyo aribyo byose urabimara Kagafimaka. gonda y'umukobwa kuri kujya icyo utarabyara nubyara tuzobona ibiguhagije nk'aya mata Ngije ukunda kimwe. yego suri inyana Sindi inyana ariko dufite inka zikamye. n'abandi bana baranywa iki kandi aho muri iyo kaneta arimo Yego no harimo n'imikino gikombe. yego Rwanda dutuye yemwa tubakakuvana muri iki caro cyo mu Bigogwe Ntoreka nkajya kujya gusubira ku ishuri uzongera kubibona. uwo mutsima ungana uco urasomera umare umwe n'aya mata Tuje tujya kawunga n'imiceri. Tujya kawunga ntiwisomera ariko ukuntu bibabaza. uzoshobora kwigubamo Tujya kawunga ntiwisomera ntunataye ngo amata ni ikibazo. iyo ndawe si yo kuhahirwa niyo guhingirwa uzogume hano mama na papa baje baguhingira Ntabwo duhinga ibigori tukaba dufite n'inka. Ikibazo ni iki? umwana ungana nawe imyaka 2 ukanywa icungu c'amata ukakimara Reka nirira. n'agahunga yuzuye isahani Ese ni umutsima? ego mutsima mwoka byaramwe kandi ubwo wari wuzuye kuri iyo papi wose yego kutabyibuha bije he Uzabibona umunsi umwe byatungutse. ahubwo bizoja mu bwenge ntuzoja wiga ngo ufate ntabwo wojya ibiryo bingana uca ngo unywe n'amata angana uca ngo wige utsinde Nzotsinda. none nyamuneza nazarajya ikindi nyakaderi Bateye kuwabo singirifu. Baje no gukama hariya. Nangwa yose amata kwanjye na nyamutuzo. mbega umwana w'igisambo kubaye igisambo uri muto Aka nakahunga. nuba mukuru tuzogushobora Ubwo ni umutsima. mureke intakase kuntu kingana mwoka byara kadugira inda nini Kazo nuko wanje tafite ubimpahi. kadugira inda reba uwo mubiri angana n'urutozi ariko arya nk'imvubu Rego, byuje nkanje bakwira atari. mu ndorero iyo misaya iraringaniye ntiwamenya ko ijijamo kino cungu c'amata n'isahani yuzuye umutsima Nija. ni mu kanete yego emwa tuzokohereza mu bazungu nibo baje bagira ibiryo byinshi tuzokohereza mu bazungu Bazungu baje basomera. None. Sinoja abantu badasomera. Kabaho nca nk'amata bukira bugacya. Mubahonte. kugira iyo nda yawe igabanyuke twozogushobora Mubahonte ndimwe y'amata n'imwe kabiri. bazoje baguhaye ifu nizoshira mu mazi akaba menshi Oya nzoja nkayo imwimere. Ndenda no ifu. Ngo byagenze bite kuko dufite inka. none ubwo Nigwidose cha papa nzora amatamo. niziteka uzobaho ute Ibyo n'amata ifu zizoteka ngo zibone ebyiri zikamya. kandi ntiwoshobora no kwikorera ubwatsi nawe uje no kuzishora kutari wajana umunyu uzigiye gushoka Yewe none sindi umwana. umwana urya isiniya y'umutsima agasomera icungu c'amata Kujya tukigendera ku myaka. ese uje wakangahe mu ishuri 20. ntiwojya guca ngo uba uwa mbere n'ubundi nabazaga nkana Umugabo mbese. rimwe ariko ndabwira mama na papa baje bagutekera icungu cawe ca wenyine Mama arabizi. Kunjongera ibi. baje bakujana gutera umuti uje uvomera ingamba Gusa no kwemera. ntabwo urya ibiryo bingana uco utakoze Papa ntiyana kwemera cyangwa gusetsa. uje uvomera ingamba
ugende wikoreye n'agafuka k'umuti. Papa ntiwakwemera. Nidukura n'ibirayi wikorere baje baguha akazi. Papa ntabwo ari umwana. Umwana ujya uca icungo c'amata ngaho dore uragicagashije, uri kurebe icungo c'amata uragicagashije. Ego Rwanda dutuye. Sasa usigire. Winsigira sinjye imiranga yawe. Ndabona ese wari gapfirira. Gahera mvuga. Kandi nakwivumbura. Ntukwivumbura inzara yari kurya ahubwo nurwa bwangu utatubyutsa nijoro ushonje kuko iyi nda utayujuje ntitwosinzira. Namaze rero ugakomera ko njyana utari umva. Yanyigira. Aba yirinda induru z'amajoro. Umubyutsa. Amamusa ndahe ntariye nariyo sinzira. Kurara umutesha umutwe ushaka kujya. Baje bikurariza ku musego. Mama yakajandika kabiri. Se mwana ugira imyaka 20 uzojya ibinganiye. Nzajya ibingibi. Kujya ibingana icyo utari umuhungu. Iyo uza kuba umuhungu wari kujya ibinganiye. Sindo umuhungu ngo numve. Wenda yego umuhungu kubyumva. Wakuzojya igisiteri. Oya. Ntabwo ushobora kuba i Kigali. Atanga amata sinobara. Bakora abanyakaderi bajayo. Sinubandi gukora iki? Nta mpamvu ariyo ndapa. Kandi tubaje kwa shangazi. Niba wagira ute? Kwa shangazi baje barwa. Dore ngibi bifurushe tena nyakaderi yarabiganye. None se ko njambona uje kujya ku baturanyi tuje bimara batariye. Uyu aje kwe. Kandi sino ngo parura ngo kubicuza kubimamiyo. Dise nishobora myene guswa kusibi. None wagiye kujya kwa bagakobwa. Tuje bacura. Njya kwa bagakobwa. Ejo bundi twaye kureba ugiye. Bagakobwa sinongi waba sinumwe n'amatasha n'akaje ibyansi kandi. Ejo bundi igihe baza kukureba bafiye mugiye kuvoma mu gitogogo. Hari uko ujyayo. Tubasanze uri kujyayo ibigori. None byose ibijyo. Ubu ntihari agafuka kose. Mwana we ababyeyi bazokorera pako gakura. Ntagiye kwayuzwa ahubwo ari inzara wabimaze. Bazana amazi tugusukire. Kadodo. Uruja no guca inkwi. Mama ntakongera kuja guca inkwi uhari. Kuko ibijyo ujya ntago biri utabikoresha byo. Umwana unywa akagaro k'amata n'icungu n'ibiro 2 by'umutsima yonanirwa kwikorera inkwi. Amafaranga bahembaga gasore uje reka tuyakoresha ibindi. Uje usubirayo kabiri. None ko azikora atajya nk'ibyo ujya. Nawe turatuguhemba ibijyo. Tuzoje ujya udakora ibijyo bingana uca. Ututunyo. Kujya yisondetse akajya no kumugambiza cyo n'ikibazo. Kuko ntagize ndisondetse. Ntabwo ndemera. Nawe warabinyuje wambara ibintu binini rero. Uri akadigi karaturumbutse wogira uratwite. Rero ntabwo nambara. Cege kanzu wambaye. Undi wo kwambara ikintu gihana cyo ukajya duke. Kagusigira wagize ipfa nje kwikaraba intoki sawa. Ugize isoni. Oya se isoni. Wagize ipfa n'umusigire. Nje kwikaraba intoki.